بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسول لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إخواني وأخواتي في الله عزني الله وإياكم. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena pada pagi ini kita diberikan nikmat yang sangat agung, yaitu nikmat sehat dan nikmat masa. Sehingga dengan nikmat tersebut kita diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mempergunakan nikmat-nikmat tersebut dalam hal kebaikan, terutamanya digunakan untuk menuntut ilmu agama, mempelajari tentang Al-Quran, memahami tentang makna kalimah demi kalimah dan memahami tentang tafsiran beserta maksudnya. Ikhwani wa akhwati fillah azani Allah wa iyyakum, jamaah Yayasan Taklim yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala dimanapun Anda berada. InsyaAllah taala kita pada pagi ini akan menyambung pelajaran kita, yaitu mengerti Al-Quran surah Ali Imran. Bagi yang mempunyai buku silahkan buka surat yang ke-8. Muka surat yang ke-8, dan jika ingin menggunakan Al-Quran iaitu muka surat yang ke-56. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه
فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. Pada ayat yang ke-47 Allah Subhanahu wa taala mengisahkan tentang perkataan Maryam. Ya. Sebagaimana yang disebutkan pada ayat-ayat sebelumnya bahwa Allah Subhanahu wa taala memberikan kabar ataupun informasi yang sangat menggembirakan, yaitu dengan kedatangan ataupun kelahiran seorang nabi yang bernama Isa bin Maryam tanpa ayah. Di mana kelak Isa bin Maryam ini akan menjadi seseorang yang disegani, akan menjadi seseorang yang mempunyai marwah, mempunyai ilmu, mempunyai kehebatan, mempunyai hikmah untuk disampaikan kepada kaumnya. Dan beliau termasuk orang-orang yang didekatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan salah satu mukjizat yang disebutkan dalam ayat ini yaitu pada ayat yang ke-46 bahwa Isa ibn Maryam tatkala dia menjadi bayi maka dia dapat berbicara dengan manusia. Berbicara dengan manusia. Ini salah satu mukjizat yang sangat agung yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Isa alaihi salam untuk menunjukkan keagungan Allah dan untuk menunjukkan tentang tanda-tanda kenabian Nabi Isa alaihi salam. Karena setiap nabi itu mesti dia membawa bukti-bukti, bukti-bukti yang nyata yang menunjukkan bahwa dirinya adalah seorang nabi, yaitu bukti dia adalah mukjizat. Kemudian pada ayat yang ke-47 Allah Subhanahu wa taala mengisahkan bagaimana tanggapan ataupun keadaan Maryam apabila diberikan kabar gembira oleh malaikat pada suatu saat nanti akan lahir seorang nabi yang bernama Isa bin Maryam tanpa ayah. Jadi macam mana keadaan Maryam ini mendengar berita yang menggembirakan ini? Maka Maryam lantas mengatakan, qalat rabbi anna yakunu li walad wa lam yamsasni bashar. Qalat Maryam berkata ataupun dia berkata. Qalat Maryam berkata ataupun dia berkata. Qalat ini merupakan fi'il madhi yang dipertemukan dengan ta'ut ta'nis. Qalat menunjukkan kepada perempuan. Setiap fi'il madhi apabila dia dipertemukan dengan ta'ut ta'nis as-sakinah iaitu ta' ta'nis. At-ta' muannas yang disukunkan maka ianya menunjukkan kepada perempuan. Qalat dia berkata. Siapa yang berkata di sini? Tentunya yang berkata adalah Maryam. Apa perkataan dia? Dia berkata kepada Allah. Seakan-akan dia tidak percaya. Rabbi, wahai Tuhanku, anna yakunu li walad. Anna yakunu li walad. Rabbi, wahai Tuhanku. Ini memanggil menyeru kepada Allah Subhanahu wa taala. Rabbi, wahai Tuhanku, anna yakunu li walad. Macam mana aku ini mendapati seorang anak ataupun melahirkan seorang anak? Anna, bagaimana? Anna di sini sama dengan kaifa. Makna dia adalah bagaimana. Kalau kita terjumpa dengan perkataan anna dalam Al-Quran ataupun hadis, itu makna dia adalah bagaimana. Yakunu li dapat. Yakunu dapat. Yakunu di sini merupakan fi'il mudhari daripada fi'il madhi kana. Kana yakunu.
Yakunu adalah fi'il mudhari daripada fi'il madhi kana. Dan ini salah satu fi'il yang mempunyai isim dan mempunyai khabar. Khabar yakunu adalah li. Ya, terdiri daripada khabar syibhul jumlah. Karena ianya adalah jar majrur atau al-masbuq bi harfil jar. Sedangkan isim yakunu adalah walad. Isim yakunu adalah walad. Anna yakunu li walad. Macam mana? Bagaimana aku ini dapat melahirkan ataupun mempunyai seorang anak? Walam yamsasni bashar. Padahal aku tidak digauli ataupun disentuh oleh seorang pun. Walam yamsasni. Massa yamassu. Yamsas di sini merupakan fi'il mudhari. Daripada fi'il madhi massa, ya, massa. Lam yamsas. Jadi yamsas di sini adalah fi'il mudhari. Fi'il mudhari. Makanya di sini huruf akhirnya disukunkan. Lam yamsas, tidak menyentuh. Ya. Ni kepadaku. Siapa yang tidak menyentuh di sini? Basyarun, seorang manusia pun. Walam yamsasni. Ni di sini kedudukannya menjadi maf'ul. Siapa yang tidak disentuh? Aku. Nah, aku ini adalah Maryam. Siapa yang tidak menyentuh? Bashar. Jadi perkataan bashar ini merupakan subjek ataupun fa'il kepada perkataan yamsas. Sedangkan lam di sini makna dia adalah tidak. Ini disebut lam nafi. Ya, lam huruf nafi. Lam yang bermakna tidak. Memang setiap lam ini apabila dia masuk kepada fi'il mudhari, maka dia menjadikan ianya negatif, bermakna tidak. Walam yamsasni bashar, dan aku tidak pernah disentuh oleh seorang pun. Basyarun ini makna dia adalah manusia. Basyarun ini makna dia adalah manusia. Sama dengan nasun. Ba, shin, ra. Kalau kita terjumpa dengan perkataan bashar, makna dia adalah manusia ataupun seorang pun. Ini kita mesti ingat. Bashar. Basharun. Kalau busyra itu adalah kabar gembira. Busyra itu kabar gembira. Kalau basyarun itu manusia. Jadi apabila Maryam mendengar kabar gembira ini dari Allah Subhanahu wa taala bahwasanya nanti ya akan lahir seorang nabi tanpa bapa, tanpa ayah. Ya, tanpa ayah, yaitu Nabi Isa alaihi salam, maka seakan-akan Maryam ini tak percaya. Macam mana aku ini dapat mempunyai anak padahal aku tidak pernah disentuh oleh seorang manusia pun. Kita mengetahui bahwa lahirnya seorang anak dia disebabkan oleh percampuran antara mani lelaki dengan perempuan. Kemudian daripada setitis mani itu menjadi segumpal darah, kemudian dia menjadi segumpal daging, kemudian dijadikan tulang lalu dibungkus dengan daging tersebut. Tapi ini merupakan sesuatu yang sangat mengagungkan, ya, menunjukkan tentang kekuasaan dan kebesaran Allah Subhanahu wa taala dapat menciptakan sesuatu, dapat mencipta manusia tanpa melalui proses, hanya mengatakan sebuah kalimat kun fayakun. Kun jadilah, fayakun maka ianya jadi. Lalu apa jawaban Allah Subhanahu wa taala? Ya. Rabbi anna yakunu li waladu wa lam yamsasni bashar. Macam mana aku mempunyai anak sedangkan aku ini tidak pernah disentuh oleh seorang pun. Maka di sini Allah Subhanahu wa taala mengatakan ataupun malaikat Jibril di sini mengatakan qala kadzalika yakhluqu ma yasha. Qala, dia berkata. Coba kalau kita tengok dalam terjemahan dia, qala kadzalika yakhluqu ma yasha. Dia Allah berfirman. Dia Allah Subhanahu wa taala berfirman.
Kadzalikillahu yakhluqu ma yasha. Demikianlah Allah menciptakan apa yang Dia kehendaki. Kadzalikillahu, demikianlah. Kalau kita terjumpa dengan perkataan kadzalika, itu maknanya demikianlah. Ka di sini adalah huruf jar. Dzalika adalah isim isyarah. Kalau kita terjemahkan secara harfiah, kadzalika, seperti itu juga. Ka di sini maknanya seperti. Ini adalah huruf jar. Kadzalika, seperti itu juga, atau demikianlah. Allahu yakhluqu ma yasha. Allah menciptakan sesuatu. Allah menciptakan sesuatu. Yakhluqu adalah fi'il mudhari daripada fi'il madhi. Khalaqa yakhluqu, mencipta. Ma yasha, sesuatu. Yasha'u, yang Dia kehendaki. Yasha'u ini juga fi'il mudhari daripada perkataan sya'a. Sya'a, Dia berkehendak. Yasha'u, Dia sedang ataupun akan berkehendak. Jadi jawaban Allah di sini simple. Sangat sederhana sekali. Kata Allah, kadzalikillahu yakhluqu ma yasha. Jika Allah ingin berbuat sesuatu, maka ianya akan terjadi. Apa yang dikehendaki Allah Subhanahu wa taala mesti akan terjadi. Kadzalikillahu yakhluqu ma yasha. Kemudiannya, idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Idza qada amran, apabila Dia menetapkan suatu perkara. Idza qada di sini makna dia adalah menetapkan. Menetapkan ini merupakan fi'il madhi, ya. Fi'il madhi, fi'il mudhari dia adalah yaqdi. Qada yaqdi, menetapkan. Makanya kita sering mendengarkan perkataan qada. Qada dan qadar. Qada dan qadar. Jadi qada itu adalah ketetapan. Qada adalah ketetapan. Ada lagi sebuah kalimat yang sering kita ucapkan, qadi. Qadi, hakim. Ataupun orang yang menetapkan. Jadi perkataan qadi itu adalah bahasa Arab. Jadi kalau kita terjumpa dengan perkataan qada, makna dia adalah menetapkan. Idza qada, apabila Dia menetapkan. Siapa yang menetapkan di sini? Allah Subhanahu wa taala. Amran, sebuah urusan ataupun perkara. Amran ini merupakan kata isim yang berkedudukan sebagai maf'ulun bihi, objek. Apa yang ditetapkan oleh Allah? Amran, suatu perkara. Jadi amran ini kedudukannya menjadi maf'ulun bihi daripada perkataan qada. Jika Allah Subhanahu wa taala ingin menetapkan suatu urusan, suatu perkara, fa innama yaqulu lahu, maka Dia hanya mengatakan kepadanya, kun, jadilah. Fayakunu, maka ia terjadi. Fayakunu, maka ianya terjadi. Ataupun maka jadilah sesuatu itu. Kun, jadilah. Fa innama yaqulu lahu, maka Dia hanya mengatakan. Innama, hanya sahaja. Yaqulu, berkata. Ini merupakan fi'il mudhari daripada perkataan qala. Lahu, kepada amran. Lahu di sini lam adalah huruf jar. Hu di sini adalah isim dhamir yang merujuk kepada perkataan amran. Lahu, kepadanya. Nya yang dimaksud di sini adalah amran. Apa perkataan Allah Subhanahu wa taala apabila ingin menjadikan sesuatu sesuai dengan kehendaknya tanpa proses, kun fayakun. Kun, jadilah. Fayakunu, maka sesuatu itu jadi. Kun di sini adalah fi'il amar daripada fi'il madhi kana yakunu. Kana fi'il madhi, yakunu fi'il mudhari. Kun fi'il amar. Kun fi'il amar. Jadi apabila Allah Subhanahu wa taala ingin mencipta sesuatu dengan cepat, ingin mencipta sesuatu tanpa proses, maka Allah Subhanahu wa taala hanya mengatakan kun fayakun. Contoh saja, apabila dunia ini
mau dihancurkan, mau dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala, hanya mengatakan kun fayakun. Ingin menciptakan manusia tanpa proses, tanpa percampuran sperma lelaki dan perempuan, hanya mengatakan kun. Jadi. Lautan mau ditenggelamkan, hanya mengatakan kun. Mudah bagi Allah Subhanahu wa taala. Allah ingin mencipta dunia dan langit dalam sekejap mata, hanya mengatakan kun. Tetapi Allah Subhanahu wa taala menciptakan bumi dan langit dengan 6 hari, dengan proses. Allah berkehendak untuk melakukan sesuatu. Allah dapat menjadikan sesuatu sesuai dengan yang Dia kehendaki. Kita mau dijadikan orang miskin, orang kaya, Masya Allah. Allah hanya mengatakan kun fayakun, maka ianya akan terjadi. Nah, coba kalau kita nih, kalau kita tengok dalam tafsir Ibn Katsir, nah, di sini ada perkataan yakhluqu kan, ya. Yakhluqu ma yasha, yakhluqu mencipta, walam yakul yaf'al, dan Allah tidak berfirman yaf'al, mengerjakan. Jadi di sini pada ayat sebelumnya, tatkala Allah Subhanahu wa taala, ya, tatkala Allah Subhanahu wa taala menjadikan istri Imran hamil, mengandung, maka Allah Subhanahu wa taala mengatakan kadzalika Allahu yaf'alu ma yasha. Demikianlah Allah Subhanahu wa taala berbuat sesuatu yang Dia kehendaki. Padahal istri Imran adalah orang yang tua kan, lagi mandul, tidak dapat hamil. Tetapi apabila Allah Subhanahu wa taala mencipta Nabi Isa alaihi salam tanpa ayah, maka Allah mengatakan yakhluqu, mencipta. Kenapa di sini beza? Ya. Walam yakul yaf'al kama fi qissati Zakaria. Allah tidak berfirman perkataan yaf'al seperti mana, ya, yang terdapat pada kisah penciptaan Zakaria. Bal nassaha huna ala annahu yakhluqu. Bahkan di sini Allah menyatakan dengan perkataan yakhluqu li'alla yabqa syubhatun. Li'alla yabqa syubhatan, supaya ini tidak sama antara penciptaan Nabi Zakaria dengan Nabi Isa alaihi salam. Insyaallah tabarakar rahman. Idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Kalau Allah Subhanahu wa taala berkehendak ingin berbuat sesuatu, maka tidak ada seorang pun yang dapat menghalangi. Tidak ada seorang pun yang dapat menolak. Tidak ada seorang pun yang dapat memberhentikan keputusan dan ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah Subhanahu wa taala qadirun, maha kuasa, azizun, maha perkasa, qahirun, yang maha kuasa, maha memaksa, dan sebagainya. Kemudian pada ayat yang ke-88. Ya. Jadi pada ayat yang ke-47 ini, Maryam seakan-akan terkejut dan bertanya kepada Allah Subhanahu wa taala, macam mana aku ini dapat mempunyai dan melahirkan seorang anak padahal aku ini tidak pernah disentuh oleh manusia. Kata Ibnu Katsir di sini, Ibnu Katsir mengatakan di sini, kaifa yujadu hadzal walad minni? Macam mana aku dapat melahirkan seorang anak? Wa ana lastu bidzati zaujin, dan aku tidak mempunyai seorang suami. Wala min azmi an atazawwaj, dan aku pula tidak mahu menikah. Walastu baghiyan, dan aku bukan pelacur. Hasya lillah. Faqala laha al-malik anillah azza wa jal. Ya, faqala laha al-malik, maka malaikat mengatakan daripada Allah Subhanahu wa taala fi jawab hadha soal, kadzalika Allahu yakhluqu ma yasha. Demikianlah apabila Allah Subhanahu wa taala berkehendak menciptakan sesuatu, maka Dia hanya mengatakan kun fayakun. Oke. Kita beralih kepada ayat selanjutnya 48.
ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل. Di antara kabar gembira yang diberitakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Maryam adalah ayat yang ke-48 ini. Wa yu'allimuhul kitaba wal hikmata wat taurata wal injil. Sebelumnya kabar gembira yang diceritakan oleh malaikat kepada Maryam, yaitu kedatangan ataupun penciptaan Nabi Isa alaihi salam dengan sebuah kalimat. Ya, dengan sebuah kalimat. Kemudiannya dia dapat berbicara dengan manusia ketika dia lagi menjadi baby, masih anak kecil. Kemudian berita gembiranya lagi pada ayat yang ke-48, wa yu'allimuhul kitaba wal hikmata wat taurata wal injil, dan dia dan Tuhannya, dan dia yang dimaksud ini adalah Allah Subhanahu wa taala. Wa yu'allimuhul kitaba, dan dia mengajarinya Alkitab. Wa yu'allimu di sini merupakan fi'il mudhari daripada perkataan allama. Allama dia mengajarkan, ya. Allama dia telah mengajarkan. Ain lam mim. Allama, mengajarkan. Yu'allimu dia sedang ataupun akan mengajarkan. Hu adalah isim dhamir yang merujuk kepada Nabi Isa, kepada Isa bin Maryam. Wa yu'allimuhu, dan dia Allah mengajarkan Nabi Musa alkitab wal hikmata, dan hikmat dan ilmu. Al-hikmah di sini yang dimaksud adalah ilmu. Wat taurata, dan kitab Taurat, kitab yang diturunkan kepada Nabi Musa alaihi salam. Wal injila, dan kitab Injil. Wal injila, dan kitab Injil. Inilah kabar gembira yang disampaikan oleh malaikat kepada Maryam, bahwa Nabi Isa alaihi salam ini diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala yang pertama Alkitab. Apa dimaksud Alkitab di sini? Alkitab di sini adalah al-murad bil kitab huna al-kitabah. Maksud Alkitab di sini adalah menulis. Ya, maksud Alkitab di sini adalah menulis, seperti mana yang dikatakan oleh Ibn Katsir. Imam Ibn Katsir mengatakan annal murad bil kitab huna al-kitabah. Maksud Alkitab di sini adalah menulis. Jadi Nabi Isa alaihi salam diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menulis. Wal hikmah, dan ilmu, yaitu ilmu agama, ilmu syariat, ya, yaitu wahyu yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Karena para nabi itu dibekali ilmu oleh Allah Subhanahu wa taala, dijadikan seorang yang alim, yang paham tentang agama. Iya. Karena seorang nabi, dia akan menyampaikan risalah, dakwah daripada Allah Subhanahu wa taala yang berkaitan dengan hukum, yang berkaitan dengan syariat dan sebagainya, mesti ia diajarkan ilmu yang sempurna, yaitu al-hikmah. Seperti baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam diberikan Al-Qur'an dan As-Sunnah untuk diajarkan dan disampaikan kepada manusia. Hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan, sebagai petunjuk kepada manusia, wal furqan, dan pembeza antara yang hak dengan yang batil. Nah, kemudiannya, ini yang pertama Alkitab, menulis. Yang kedua Al-Hikmah, ilmu tentang agama. Wat Taurata, dan kitab Taurat. Wal Injila, dan kitab Injil. Ini yang diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Isa alaihi salam. Disebutkan dalam tafsir Ibn Katsir, "At-Tauratu huwa al-kitabul ladzi anzalahu Allahu ala Musa bin Imran." Kitab Taurat adalah kitab yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Musa bin Imran. Wal Injil, sedangkan Injil, alladzi anzalahu Allahu alaihi Isa alaihi salam, yaitu kitab yang diturunkan kepada Nabi Isa. Kadang kita ini macam terkeliru, macam confused. Dua kitab ini, Taurat dan Injil.
Taurat ini diturunkan kepada Nabi Isa ke Nabi Musa? Kadang-kala kita timbul persoalan seperti itu. Kadang apabila kita ditanya, Taurat ini diturunkan kepada Nabi Musa ke Nabi Isa? Macam mana cara mengingatnya? Baik, mudah sekali. Musa dengan Isa, mana lebih dulu? Tentunya Nabi Musa alaihi salam. Kemudian Nabi Isa. Ya, kemudian Nabi Isa. Musa, Isa. Kalau kita menyebutkan nabi ini, dua nabi ini, maka kita sebutkan dulu Musa, kemudian Isa. Musa dan Isa. Nah, di dalam Al-Quran, biasanya, kebanyakannya, sebelum Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebutkan perkataan Injil, disebutkan dulu kitab Taurat. Wa Taurat wal Injil. Jadi Injil disebutkan setelah kitab Taurat. Jadi At-Taurata wal Injil. Untuk kita menentukan dengan mudah kepada siapakah Taurat, kepada siapakah Injil diturunkan. Nah, Wat-Taurata wal Injil. Jadi seperti mana yang sudah disebutkan tadi, Musa, Isa. Taurat, Injil. Jadi Taurat kepada Nabi Musa, Injil kepada Nabi Isa. Macam tu cara kita mengingat. Mengikut urutan, ya. Mengikut urutan. At-Taurata wal Injil. At-Taurata Nabi Musa, Al-Injil Nabi Isa. Tapi kedua-dua kitab ini, At-Taurat wal Injil, juga diajarkan dan diturunkan kepada, diajarkan kepada Nabi Isa alaihissalam. Ini kabar gembira, ya. Kabar gembira yang disampaikan oleh malaikat kepada Maryam. Alhamdulillah. Coba kita tanya, tengok atas Ibn Katsir. Yaqulu ta'ala mukhbiran an tamami bisyaratil malaikati li Maryam bibniha Isa. Allah Subhanahu wa Ta'ala mengabarkan tentang kesempurnaan informasi yang disampaikan oleh malaikat kepada Maryam tentang anaknya. Bahwasanya annallaha yu'allimuhul kitab. Allah mengajarkan dia kitab, itu menulis, wal hikmata dan ilmu hikmah, wal Taurat dan kitab Taurat, wal Injil dan kitab Injil. Kemudian pada ayat yang ke-49, insyaallah tabarakar rahman, ini menjelaskan tentang mukjizat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada Nabi Isa alaihi salam sebagai bukti yang menandakan bahwa Isa ini betul-betul seorang nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menyampaikan dakwah dan risalah kepada manusia. Ini kabar berikutnya nih. Kabar gembira berikutnya. Wa rasulan ila bani Israilah, dan menjadi seorang rasul yang diutus kepada kaum Bani Israel. Wa rasulan ila bani Israel, wa rasulan, dan menjadi seorang rasul. Ila bani Israel, yang diutus kepada kaum Bani Israel. Tabarakar Rahman. Kabar berikutnya di sini bahwa Nabi Isa alaihi salam diutus kepada kaum Bani Israel. Diutus kepada kaum Bani Israel khusus. Lain dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabi itu tidak baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam diutus ke seluruh dunia. Bukan hanya untuk bangsa Arab, bukan hanya untuk bangsa Arab, tetapi bangsa Ajami selain Arab pun termasuk di dalamnya. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Dan aku tidak mengutus kamu wahai Muhammad kecuali sebagai rahmat, kasih sayang, rahmat lil alamin, di seluruh alam, di seluruh dunia. Jadi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam diutus ke seluruh dunia.
meliputi orang Arab ataupun Ajam. Manakala nabi-nabi yang lain hanya diutuskan kepada kaum-kaum tertentu. Inilah bezanya baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dengan nabi-nabi yang lain. Makanya baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam merupakan nabi yang paling mulia, Sayyidul Mursalin, Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Nabi Isa alaihi salam hanya diutus kepada kaumnya Bani Israel. Jadi kabar gembira ini bahwa suatu saat nanti Isa bin Maryam menjadi seorang nabi, seorang rasul yang diutus kepada kaumnya Bani Israel untuk menyampaikan dakwah dan risalah daripada Allah Subhanahu wa taala, yaitu dengan mentauhidkan Allah, menyembah Allah dan menjauhi daripada perbuatan-perbuatan syirik dan perbuatan-perbuatan yang dilarang seperti dosa-dosa besar dan perkara-perkara maksiat. Di sini Nabi Isa alaihi salam berkata, "Anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum." Bahwa sesungguhnya aku qad ji'tukum, aku datang kepada kalian bi ayatin, membawa satu ayat, bi ayatin, membawa ayat tanda, min rabbikum, daripada Tuhan kalian. Ya. Setelah Nabi Isa alaihi salam menjadi seorang rasul, kemudian beliau menyampaikan risalah dakwah kepada kaum Bani Israel. Beliau menunjukkan tanda-tanda kenabiannya. Beliau menunjukkan mukjizat daripada Allah Subhanahu wa taala. Di sini Nabi Isa alaihi salam mengatakan, qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum. Ayat, bi ayatin, dengan ayat, min rabbikum, daripada Tuhan kamu. Maksudnya ni apa? Maksudnya Nabi Isa alaihi salam menunjukkan tentang kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Sebelum mereka ini diajak untuk mentauhidkan Allah, untuk beriman kepada Allah, beriman kepada Dia, maka terlebih dahulu Nabi Isa alaihi salam menunjukkan bukti, menunjukkan tentang kekuasaan dan kebesaran Allah, supaya mereka ini, kaum Bani Israel, percaya kepada Allah Subhanahu wa taala, bahwa Tuhan mereka itu adalah Tuhan yang agung, Tuhan yang hebat, Tuhan yang maha besar, Tuhan yang menguasai segala-galanya. Maka di sini kata Isa, qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum. Aku datang kepada kalian dengan membawa suatu ayat yang datang daripada Tuhanmu. Ayat yang akan aku tunjukkan ini datang daripada Tuhan kamu yang maha kuasa, datang daripada Tuhan kamu yang maha mencipta, datang daripada Tuhan kamu yang maha mengatur, datang daripada Tuhan kamu yang memberikan rezeki kepada kamu. Ini kata Nabi Isa alaihi salam. Kemudian Nabi Isa alaihi salam menunjukkan, menjelaskan tentang tanda ataupun mukjizat yang dibawa daripada Allah Subhanahu wa taala. Apa dia mukjizatnya? Anni akhluqu lakum minat-tini ka hayati at-tayr. Insyaallah, tabarakar rahman. Anni akhluqu lakum, sesungguhnya aku dapat mencipta bagi kalian. Anni, sesungguhnya aku, akhluqu, dapat mencipta. Tengok, Masya Allah, tabarakar rahman. Khalaqa yakhluqu. Khalaqa yakhluqu ni mencipta. Ya. Khalaqa yakhluqu ni mencipta. Perkataan ini hanya pantas dan sesuai diucapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena ianya adalah mencipta. Baik. Kenapa dia di sini Nabi Isa alaihi salam mengatakan akhluqu, khalaqa yakhluqu? Nanti kita akan jelaskan. Akan dijelaskan nanti. Oke, kita jelaskan secara kalimat dulu. Akhluqu di sini merupakan fi'il mudhari daripada perkataan khalaqa yakhluqu. Khalaqa, dia telah mencipta, yakhluqu, dia sedang mencipta. Baik.
Ahluku adalah fi'il mudhari. Cuma di sini huruf mudhari'nya adalah hamzah, bukan ya. Kalau yakhluqu dia sedang mencipta. Nah, kalau akhluqu aku mencipta. Ini perkataan Nabi Isa alaihi salam. Akhluqu. Huruf mudhari dia menggunakan hamzah yang menunjukkan aku. Akhluqu lakum, aku mencipta untuk kalian. Minat tini kahayati tayri. Ya. Aku mencipta daripada tanah kahayati tayri, berbentuk burung. Maksudnya aku dapat mencipta bentuk apa? Aku dapat mencipta burung yang dibentuk daripada tanah. Yang dibentuk ataupun yang dibuat daripada tanah. Aku dapat mencipta bentuk burung yang dicipta ataupun dibuat daripada tanah. Ya. Oke, coba kita tengok dalam terjemahan ya. Aku membuatkan bagimu sesuatu dari tanah berbentuk seperti burung. Mencipta sesuatu dari tanah berbentuk seperti burung. Ya, at-tin ini makna dia tanah. At-tin. At-tin ini merupakan tanah. Boleh disebut tanah lumpur. Ya, boleh disebut tanah lumpur. At-tin. Ta ya nun. Kahai'ah. Hai'ah ini adalah bentuk ataupun sifat. Hai'atun ini bentuk ataupun sifat. Hai'atun. Kahai'ati tayri, seperti bentuk at-tayri, burung. Tayrun makna dia adalah burung. Kahai'ati tayri, seperti bentuk burung. Jadi di sini pada perkataan kahai'ati tayri, hay'ati tayri ini dia merupakan susunan idhafah. Susunan mudhaf dan mudhaf ilaih. Asal dia dua kalimat ini secara terpisah, berasingan. Ada perkataan hay'atun, ada perkataan at-tayru. Nah, apabila perkataan hay'atun ini dimudhafkan, disandarkan kepada perkataan tayru, maka hay'atut tayri. Hay'atut tayri, hay'atun sifat ataupun bentuk, at-tayri burung. Jadi apabila digabungkan hay'atut tayri, bentuk ataupun bentuk burung. Masya Allah, tabaraka rahman. Ini adalah mukjizat Nabi Isa alaihi salam. Dia dapat membuat bentuk burung ya yang dicipta ataupun dibuat daripada tanah. Ya, dapat membentuk burung yang dibentuk ataupun dibuat daripada tanah. Fa'anfuhu fihi fayakunu tayran biiznillah. Masya Allah, tabaraka rahman. Lalu aku meniupnya. Ditiup je. Burung yang dibentuk daripada tanah itu ditiup oleh Nabi Isa alaihissalam. Anfuhu di sini makna dia meniup. Daripada fi'il madhi nafakha yanfuhu. Fi'il mudhari. Anfuhu, aku meniup. Yanfuhu, dia meniup. Jadi di sini adalah huruf mudhari yang bermakna aku. Anfuhu, aku meniup. Fihi, di dalam burung itu, at-tayr, fayakunu tayran biiznillah. Setelah dia ditiup, fayakunu tayran, kemudian dia menjadi burung yang dapat terbang. Biiznillahi, dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Biiznillahi, dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Perkataan izin ya. B di sini, huruf ba di sini adalah huruf jar yang bermakna dengan. Sedangkan iznun adalah izin. Kebenaran ya. Kalau dalam bahasa Melayu adalah kebenaran. Izin juga dalam bahasa Melayu. Izin, kebenaran. Nah, apabila perkataan izin ini digabungkan dengan perkataan Allah, lafzul jalalah, iznillah, dengan izin daripada Allah ataupun dengan kebenaran daripada Allah Subhanahu wa taala.
Jadi di sini sebagaimana yang sudah dijelaskan tadi, akhluqu ini perkataan Nabi Isa alaihi salam. Nabi Isa alaihi salam tidak serta-merta hanya mengatakan akhluqu tanpa disandingkan dengan perkataan biidznillah. Ini menunjukkan bahwa yang menciptakan burung daripada tanah itu hakikatnya bukan Nabi Isa alaihi salam, tetapi hakikatnya yang mencipta burung daripada tanah itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Makanya di sini ketika Nabi Isa alaihi salam menunjukkan bahwa dirinya dapat membentuk burung daripada tanah lalu ditiup oleh Nabi Isa sehingga menjadi burung yang boleh terbang, kata Nabi Isa, biidznillahi, dengan izin Allah aku jadikan tanah ini menjadi burung lalu aku tiup, maka tanah ini akan menjadi burung dan dia boleh terbang. Ini semuanya dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya di sini, maksud yang tersirat dalam ayat ini bahwa Allah Subhanahu wa taala Maha Kuasa dapat menjadikan sesuatu dengan sekejap mata hanya dengan mengatakan kun fayakun. Seperti mana yang disebutkan dalam surah Al-Qamar ayat yang ke-50, wa ma amruna illa wahidatun kalamhim bil basar. Tengok ni macam mana Allah Subhanahu wa taala apabila ingin berkehendak menjadikan sesuatu, kata Allah, wa ma amruna, dan tidaklah urusan kami, perkara kami, illa wahidatun, seperti yang satu, kalamhim bil basar, seperti sekedap mata. Kalamhim bil basar. Jadi maksudnya apabila Allah Subhanahu wa taala ingin menjadikan sesuatu tanpa proses, hanya mengatakan kun fayakun, hanya sekejap mata sudah jadi. Ini mukjizat yang pertama. Mukjizat ya tentunya bukan yang pertama lah. Mukjizat tadi sebelumnya juga disebutkan, yaitu dapat berbicara dengan manusia tatkala beliau masih bayi lagi. Kemudian mukjizat berikutnya apabila beliau itu diutus, beliau dapat menciptakan burung daripada tanah. Ya, kemudian burung itu boleh terbang. Wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyil mauta biidznillah. Okey. Wa ubri'ul akmaha, dan aku dapat menyembuhkan al-akmaha, orang yang buta sejak lahir. Akmah ini makna dia adalah orang yang buta sejak lahir. Buta, tak boleh melihat. Ini mukjizat Nabi Isa AS. Ini diingat ya. Ini kisah tentang Nabi Isa, bukan Nabi Musa. Ya. Wa ubrihul akmaha wal abrasa wa uhyil mauta biiznillah. Nanti kita akan ceritakan kenapa Nabi Isa alaihi salam ini mempunyai mukjizat-mukjizat yang sangat mengagumkan ni. Akan dijelaskan nanti dalam tafsir Ibn Katsir. Wa ubri'u ni merupakan fi'il mudhari daripada fi'il madhi abara'a yubri'u. Abara'a yubri'u. Makna asalnya membebaskan ya, ataupun menyembuhkan. Abara'a fi'il madhi, yubri'u fi'il mudhari. Di sini huruf mudhari'nya adalah hamzah. Ubri'u, aku dapat menyembuhkan, kata Nabi Isa. Ini mukjizat yang kedua yang beliau tuturkan, yang beliau sampaikan pada ayat yang ke-49. Wa ubri'ul akmaha, dan aku dapat menyembuhkan ya penyakit buta sejak lahir. Wal abrasah, dan penyakit kusta. Wal abrasah, dan penyakit kusta.
Al-akmaha wal abrasah ini merupakan dua penyakit yang tidak dapat disembuhkan dengan kedokteran, dengan perubatan. Sulit, sangat sulit. Bahkan ghairu mungkin. Impossible, tidak mungkin kedua penyakit ini, buta dari sejak lahir ataupun penyakit kusta, dapat disembuhkan dengan perubatan. Ini mungkin. Tidak mungkin, impossible. Tetapi Nabi Isa alaihi salam dapat menyembuhkan keduanya. Orang buta dapat disembuhkan, dia dapat boleh melihat. Dia boleh melihat. Orang yang mempunyai penyakit kusta dapat sembuh. Dapat disembuhkan oleh Nabi Isa. Ini adalah mukjizat, keagungan Allah Subhanahu wa taala. Wa uhyil mauta. Ini yang paling hebat lagi. Wa uhyil mauta, dan aku dapat menghidupkan al-mauta, orang yang mati. Masya Allah, tabarakar rahman. Tidak ada seorang pun di dunia ini, ya, tidak ada seorang pun di dunia ini dahulu sampai hari ini yang dapat menghidupkan orang mati. Tidak ada. Tidak ada seorang pun kecuali Nabi Isa alaihissalam, ya, kecuali Allah. Allah lah al-muhyi al-mumit, Allah yang menghidupkan dan yang mematikan adalah Allah Subhanahu wa taala. Satu-satunya adalah Allah. Tapi Nabi Isa alaihissalam diberikan mukjizat yang sangat hebat. Dapat menghidupkan orang yang mati. Bayangkan. Ini adalah mukjizat yang begitu besar. Ya, ini adalah mukjizat yang begitu besar. Wa uhyi, dan aku menghidupkan. Ahya, yuhyi. Yuhyi di sini merupakan fi'il mudhari. Fi'il madhi dia adalah ahya. Ahya dia telah menghidupkan. Yuhyi dia sedang menghidupkan ataupun akan menghidupkan. Uhyi, aku menghidupkan. Ya, fi'il mudhari dia, huruf mudhari dia adalah hamzah. Uhyi, aku menghidupkan al-mauta, orang yang mati, biiznillah, dengan izin Allah. Lagi-lagi Nabi Isa alaihissalam mengatakan biiznillah, dengan izin Allah. Nabi Isa alaihissalam tidak serta-merta mengatakan bahwa aku dapat menyembuhkan buta, penyakit buta dari sejak lahir, aku dapat menyembuhkan penyakit kusta, aku dapat menghidupkan orang yang mati. Beliau tidak menyandarkan pada dirinya. Kehebatan itu tidak disandarkan kepada dirinya, akan tetapi disandarkan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengatakan biiznillahi, dengan izin Allah. Aku boleh buat seperti itu. Aku boleh menghidupkan orang mati dengan izin Allah. Aku dapat menyembuhkan penyakit buta daripada sejak lahir dengan izin Allah. Bukan seperti perkataan orang yang sombong, seperti perkataan dukun, seperti perkataan bomoh, ya, yang mengatakan aku dapat melihat perkara gaib, dapat menyembuhkan ini, dapat memindahkan sihir. Nah, itulah kesombongan mereka. Karena kekuatan mereka itu disandarkan kepada jin, syaitan, kepada benda-benda yang tidak dapat mendatangkan manfaat dan mudarat. Baik. Kenapa di sini mukjizat Nabi Isa alaihi salam, ya, berbeza dengan mukjizat-mukjizat yang lain? Tidak sama dengan mukjizat para nabi yang lain. Tentunya memang tidak sama dah. Setiap para nabi itu dibekali mukjizat oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan tanda-tanda yang menunjukkan kenabiannya, yang pada hakikatnya itu menunjukkan tentang kebesaran Allah. Ya. Nabi Musa alaihi salam, ya, mukjizat dia adalah di antaranya tongkatnya yang dapat berubah menjadi ular yang besar untuk melawan sihir-sihir kaum Fir'aun. Karena pada ketika itu, ya, kaum Fir'aun ini adalah ahli sihir, terkenal ilmu-ilmu sihir. Jadi Allah Subhanahu wa taala memberikan mukjizat kepada Nabi Musa alaihi salam, ya, dengan tongkat yang boleh menjadikan
apa yang boleh menjadi menjadi ular yang besar, sehingga ular-ular yang dibuat ular-ular sihir tersebut dapat dimakan dan ditaklukkan. Nah, coba kita perhatikan ya. Di sini perkataan Ibn Katsir rahimahullahu taala. Qala katsirun minal ulama. Qala katsirun minal ulama. Banyak yang berkata daripada ulama, ba'atsallahu kulla nabiyyin minal anbiya'i bimu'jizatin tunasibu ahla zamanihi. Ya, Allah Subhanahu wa taala mengutus setiap para nabi. Allah mengutus setiap nabi daripada para nabi dengan mukjizat yang sesuai dengan keadaan, yang sesuai dengan zamannya. Jadi mukjizat yang diberikan kepada nabi itu disesuaikan dengan keadaan kaum. فكان الغالب على زمان موسى عليه السلام السحر وتعظيم السحرة. Ya, maka yang berlaku ataupun yang terjadi di zaman Nabi Musa alaihi salam, sesuatu yang sangat terkenal sekali di zaman Nabi Musa alaihi salam adalah sihir dan mengagungkan sihir. فبعث الله بمعجزة بحرت الأبصار وحيرت كل سحار. Maka Allah Subhanahu wa taala memberikan Nabi Musa alaihi salam mukjizat yang baharatil absara wa hayyarat kull sahar. Yang baharat al absar, yang membuat mata itu tercengang ya, membuat mata itu takjub. Wa hayyarat kull sahar, dan menjadikan semua tukang sihir ini merasa takjub, merasa dikalahkan. Falamma istayqanu annaka min indil azimil jabbar inqadu lil Islam. Apabila mereka yakin bahwa mukjizat itu datang daripada Allah yang Maha Agung, yang Maha Kuasa, inqadu lil Islam, maka mereka itu memeluk agama Islam. Wasaru minal abrar, dan mereka menjadi orang-orang yang baik. Wa amma Isa alaihi salam, adapun Nabi Isa alaihi salam, fabu'isa fi zaman al-atibba wa ashab ilmi tabi'ah. Maka beliau itu diutus oleh Allah Subhanahu wa taala pada zaman-zaman al-atibba. Zaman-zaman di mana kaumnya itu banyak yang menjadi dokter, ahli perubatan. Wa ashab ilmi tabi'ah, dan mempunyai ilmu tentang tabi'ah, ya perubatan lah, tabi'ah berkaitan dengan jiwa. Faja'akum minal ayati bima la sabila li ahadin ilaihi. Maka beliau Nabi Isa alaihi salam datang kepada mereka dengan membawakan ayat-ayat, tanda-tanda, bima la sabila li ahadin ilaihi, dengan sesuatu yang tidak ada jalan bagi seseorang kepadanya, illa ayyakuna muayyidan min alladhi syar'a syari'ata. Famin ayna lit-tabibih qudratun ala ihya'il jimad aw ala mudawamatil akmati wal abrasi wa ba'asa man huwa fi qabrihi rahinun ila yaumit tanad. Maka Allah Subhanahu wa taala mengutus Nabi Isa alaihi salam dengan membekalinya ya perubatan-perubatan, mukjizat-mukjizat yang berkaitan dengan perubatan, di mana mukjizat itu dapat mengalahkan perubatan yang dimiliki oleh kaumnya. Seperti dapat mengobati buta, disembuhkan, dapat melihat. Tidak ada satu kaum pun yang dapat mengobati penyakit buta. Al-abras, pada zamannya kaumnya tidak ada seorang pun yang dapat mengobati penyakit kusta. Tak ada, walaupun mereka pandai dalam ahli perubatan. Dan tidak ada seorang pun yang dapat membangunkan ataupun menghidupkan seseorang yang mati daripada kuburnya. Tidak ada, kecuali Nabi Isa alaihi salam. Jadi setiap nabi itu
yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala dibekali, diberikan mukjizat sesuai dengan keadaan kaumnya. Ini untuk menunjukkan kebesaran dan keagungan Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ba'athahu Allah fi zamanil fasaha wal balagha wa naharir asy-syu'ara. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam diutus kepada kaum di mana bahasa-bahasa mereka adalah fasih, bahasa Arab yang fasih. Bukan bahasa Arab yang seperti sekarang. Dulu bahasa Arab ini sangat diagungkan. Orang-orang Quraisy, orang-orang Arab dahulu semasa jahiliyah, mereka menggunakan bahasa-bahasa yang sangat hebat. Yang mana di dalamnya ada unsur, ada balaghah, ada syair. Karena memang Arab jahili mereka ini mengagungkan syair-syair, ilmu balaghah. Ya. Fa'atahum bi kitabin min Allah. Lalu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam diberikan Al-Quran. Nah, Al-Quran ini lebih agung lagi, jauh lebih agung daripada syair, daripada balaghah mereka, daripada kalimat fasih mereka. Jauh. Bahkan syair-syair mereka ini dikalahkan oleh Al-Quran, sehingga tidak ada satupun daripada mereka yang menandingi tentang kalimah-kalimah ataupun susunan-susunan Al-Quran. Tidak ada. Bahkan mereka yang kafir pun, seperti Al-Walid bin Al-Mughirah, walaupun dia tidak mempercayai, tidak masuk Islam, sangat kagum terhadap Al-Quran. Dia mengatakan Al-Quran ini bukan sihir. Al-Quran ini bukan perkataan orang gila. Al-Quran ini bukan itu. Aku sudah paham syair, aku paham qasidah, aku paham perkataan ini. Dan Al-Quran bukanlah perkataan-perkataan seperti itu. Ini kata Al-Walid bin Al-Mughirah. Masya Allah, Tabarakar Rahman. Kemudiannya lagi, mukjizat Nabi Isa alaihissalam. Wa unabbiukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Inna fi dzalika laayatan lakum in kuntum mu'minin. Wa unabbiukum bima ta'kuluna. Dan aku memberitahu kalian dan aku dapat memberitahu kalian bima ta'kuluna. Wa unabbiukum bima ta'kuluna. Unabbiu di sini merupakan fi'il mudhari. Daripada fi'il madhi nabba'a. Nabba'a yunabbiu. Memberitahukan. Nabba'a dia telah memberitahu. Yunabbi'u dia sedang ataupun akan memberitahu. Unabbi'u aku memberitahu. Bima ta'kuluna apa yang kalian makan. Ta'kuluna di sini merupakan fi'il mudhari yang diakhirkan oleh waw dan nun. Ini menunjukkan jamak, orang ramai. Ta'kulu kamu makan. Kalau ta'kuluna kamu semua makan, kalian makan. Ini adalah fi'il mudhari yang diakhirkan oleh waw dan nun untuk menunjukkan jamak, atau yang dimaksud dengan af'alul khamsah. Fi'il-fi'il yang ada 5 bentuk. Kata Nabi Isa alaihi salam, wa unabbiukum bima ta'kulun, dan aku dapat memberitahu kalian apa yang kalian makan. Apa yang kalian makan nih? Aku dapat memberitahu apa yang dimakan sekarang, apa yang dimakan dapat diberitahu. Maksudnya Nabi Isa alaihi salam mengetahui apa yang mereka makan itu diketahui. Apa yang dimakan sekarang, wa ma tadakhiruna fi buyutikum, dan apa yang kalian simpan fi buyutikum di dalam rumah kalian. Wa ma tadakhiruna, dan apa yang kalian simpan. Tadakhiruna ini makna dia adalah menyimpan. Ini merupakan fi'il mudhari daripada fi'il madhi iddakhara yaddakhiru. Iddakhara dia telah menyimpan, yaddakhiru dia sedang ataupun akan menyimpan. Nah, di sini fi'il mudhari'nya diakhirkan oleh waw dan nun.
Ini untuk menunjukkan jamak. Sebab pada kalimat sebelumnya ya disebutkan takuluna, kalian makan. Wa ma tadakhiruna, dan kalian simpan. Fi buyutikum, di rumah-rumah kalian. Buyutun ini jamak kepada baitun. Baitun sebuah rumah. Kalau buyutun rumah-rumah kalian. Jadi kata Nabi Isa alaihi salam, aku ini dapat menebak, dapat mengetahui, dapat menyebutkan apa yang kalian makan sekarang dan makanan yang kalian simpan di dapur-dapur kalian, aku tahu. Tanpa aku tengok jenis makannya seperti apa, aku mengetahui. Ini mana mungkin kan seorang nabi kan dapat masuk ke dapur kaumnya ataupun ke rumah kaumnya untuk menengok makanan, tak mungkin. Tetapi makanan yang disimpan oleh kaumnya nih di rumah-rumah mereka, sebab di sini mengatakan buyutun, rumah-rumah. Berarti bukan hanya makanan yang disimpan oleh satu orang, tetapi oleh banyak orang. Fi buyutikum, aku dapat mengetahui, aku dapat menyebutkan apa yang kalian makan sekarang dan makanan apa yang kalian simpan untuk dimakan esok. Aku dapat menyebutkan, aku mengetahui. Kata Nabi Isa alaihi salam. Ini merupakan perkara gaib. Perkara-perkara gaib. Sebab dia tak nampak di depan Nabi Isa alaihissalam. Inna fi dhalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. Inna fi dhalika, sesungguhnya yang demikian itu. Inna fi dhalika, sesungguhnya yang demikian itu. Dhalika. Apa yang dimaksud dzalik? Yang demikian itu. Yang demikian itu adalah kabar gembira yang disampaikan oleh malaikat kepada Maryam. Yang pertama adalah kalimat penciptaan Nabi Isa alaihissalam dengan sebuah kalimat. Yang kedua, Nabi Isa dapat berbicara ketika Nabi Isa alaihissalam berada di apa istilahnya ya? Berada di pangkuan ataupun di tempat tidurnya semasa beliau kecil, dapat berbicara dengan manusia. Di antaranya lagi yang termasuk dalam dzalika ini, beliau diajarkan tentang Alkitab, menulis al-hikmah, yaitu ilmu, kitab Taurat, Injil, kemudian dia menjadi seorang rasul, kemudian dia dapat mencipta burung daripada tanah. Kemudian dia dapat menyembuhkan penyakit buta, penyakit kusta. Dia dapat menghidupkan orang yang mati. Dia mengetahui makanan yang dimakan oleh kaumnya dan makanan yang disimpan oleh mereka. Inna fi dzalika, semua itu yang disebutkan ini, la ayatan lakum, adalah tanda-tanda bagi kalian, yaitu tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa taala, tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala, tanda-tanda kenabian Nabi Isa alaihi salam. Lakum, bagi kalian, in kuntum mu'minin, jika kalian orang-orang yang beriman. Jika kalian orang-orang yang mau beriman kepada Allah, mau beriman kepada aku bahwa aku ini adalah seorang nabi dan rasul, maka kalian akan mempercayai bahwa semua tanda-tanda tersebut adalah tanda-tanda daripada kekuasaan Allah Subhanahu wa taala, dan tanda itu sebagai tanda daripada kenabian Nabi Isa alaihi salam. Nah, insyaallah taala kita akan sambung pada minggu hadapan yaitu ayat yang ke-50. Wa musaddiqan lima baina yadayya min at-taurati wa liuhilla lakum ba'da alladhi hurrima 'alaykum wa ji'tukum bi ayatin min rabbikum fattaqullaha wa ati'un. Na'am, hada wallahu ta'ala a'lam. Aqulu qawli hada astaghfirullahal 'azim li wa lakum. إن كان صوابا فمن الله وإن كان خطأ فمني والله ورسوله بريئا. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا.
والحمد لله رب العالمين. أقول لكم جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.